Twagaruka nk'oku twaba twabagambiire omu studio twagira ngu nituzaaba nitugaaniira aha contribution y'omwani to the Uganda's economy. Omwani nigumanyisa ki aha by'entaasya y'eihanga? Ndi Vincent Mujuzi nyine Dokita Benjamin Musiita owamara akaire obuzire we are wondering like what happened? Is the man out ninga niiwe ogyenzire nka nk'ogu? Oh, this is Dr. Patrick Wakida. Anyway, so welcome back. Kandi banza oramutse abokutureeba. Ah, webare munonga mujurizi kandi okumpaho akagisha nkaija aha nsiima management ya TV egi n'ekintu kirungi kushanga ngu hariho puroguramu zikwegyesa kandi omuntu wa butoosha nooyega omanya ebirikugyenda omu ihanga kandi iwe nibikuafekitinga bita ninga shi nibikutaaha bita omu nshaho bikaihamu sente ninga bikazongyeramu. Ekyo n'ekintu kirungi. Iwe arikutureeba amaziina nk'oku mwahurira ni Benjamin Musiita, Head of Department of Economics aha Mbarara University. Waanobuuza ntwire ndi nkahi, ku orikuguma nookura okaija nk'aha obumwe ba clients abamwe nibakureeba bagira ngu ija tureebe ebi orikuba noogamba oku noobaasa kubihandiika. So ku barikukureeba baakweta, hati oshanga obumwe esente zaatandika kukuronda. Okay. That's good. Wagihurira statement? So he has been busy for other, you know, abe nakora ebindi bintu bitari bitari hare na n'ebyakuba nagamba aha omu program egi. So now erizooba niinyenda ture because you see rationalization means ngu hakabaho kugaita ebitongore kandi eki abantu baingi twabaire nitugamba ngu tushare expenditure. Ebindi ebitongore bikagyenda hati n'ogambire nka wildlife authority nka za forestry kwonka UCDA ekareeta obuzibu barikwenda kugira ngu n'omwana gwe bagutware nk'ebyo. Amaani gari aha kugira ngu omwana nigureeta kihango. Mbwenu twenzire itwe okwo yoona turugyeyo tureebe contribution y'omwani aha economy yaitu yo neingana eta ahabw'okuba omwani hati omwani nikyo kyeshongoro. Omwani ogu nigumanyisa ki omu by'entaasya yaitu nk'eihanga? Webare munonga. Ku orikureeba entaasya y'eihanga yoona ninga shi esente ezi twine omu economy zoona, nibakworeka ngu economy yaitu erugire ahari doora billions ana na mwenda n'obucweka butaano that is 49.5 billion bija yaaza aha 55 billion. Mzee speech ya mzee egi erugireho Obwabaire obu ei yaakozireho ekiro egi ehereerukire, niwe yaatugambiire ngu economy ye ku yaagiire kubuuza omu finance baamugira ngu turi aha 55 billion. 55 billion ku orikuronda ebireeteire yaahika okwo ekintu ekihango munonga n'omwani. Omwani 2022 gukaba nigureeta Ebishushani ebi orikureeba, ku waareeba kuruga omu Seputemba, Seputemba y'omwaka oguhweire, nibakworeka esente oku ziizire nizikurakurana kuruga aha mitwaro ataano na gumwe na 1705 za doora kugira ngu hati omuri okwezi kwa munaana oku zibe ziri emitwaro 74 za doora. Ezo ni sente nyingi. Ku orikureeba That is 20, oku okureeba 2019, 2019. 2019, waareeba n'e 2024 nibakoreka price per kilogram kuruga aha doora emwe ninga shi almost doora ibiri kuza aha doora ibiri kuza doora ibiri n'obucweka 63. Ezo ni sente nyingi kure waaba noreeba waaba nogugurira omu kilos. So ezo ezo ni sente za doora kandi gwizire nigu nigugira amaani nigu picking up buri buri mwaka nooreeba gwine eki gukwongyera buri mwaka nigwongyeraho. Kwonka twine okwetegyereza ku then omwaka ogu twine kuba nitumanya percentage ya ninga shi ebi bintu ebi ebi esente ezi tube ezi turundaine zibe nizingana ki. Harugiremu trillion kuruga omu kwezi kwa kwa kuruga omu kwezi kwa mwenda 2023 kuza August 2024 hagiiremu Uganda eihiremu trillions ina n'obucweka 99 na na billions 99. Ezo ni sente nyingi omu mwaka gumwe kuzitunga omu omu kihingwa kimwe kyonka kiti. Ah, ezo esente omu billion ku okuzitamu ziba billion emwe na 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 millions bishatu 350. Oku n'okwezi kumwe. Kwonka niguzaho mwingi nigunyweibwa abantu aba Europe. Nibo bakutwara obucweka 54 ahari igana, nangwa nshangire ngu Italy niyo ekusingayo kunywa omwani gwaha, neetwara obucweka 30 ahari igana. Bagyamu omwani gwaitu gwine eki bakweta cup taste erikutangaaza mbwenu okugukunura omu kikopo. Gwo ekirungi kyagwo titukagiire omu bya sayansi munonga ngu tutekemu artificial nanka manure. Artificial manure n'ebyo ebiriisa ebiizire ebi bakuguma nibongyeramu. Ku okure nk'oku naaningambira nooreeba Italy niyo erikusinga erikutwara omwani gwaitu yo neetwara obucweka 30 ahari igana. Oreeba ekwatwa Sudan aha aharuguru etwara obucweka 22. Sudan n'ekintu ky'amaani obu waareebire muzeeyi naarwanirira obusingye bwayo akaba naamanya ngu hariyo akatare nk'ako. Germany eyeyongyeraho kwonka nooreeba twine store aha Germany n'obu erikutwara 11% yo neija egwihamu billions 40 n'okurenga, billions actually 45 za doora kuruga omu mwana ogu erikwiha aha. So nibagutwara guri nk'enjuma ahabw'okuba bo tibakugwenda ngu oyongyeireho value tibakwete tibaku they don't trust your technology. Tukabaire nitwihamu kihango munonga kwonka nitugutwara guri enjuma. Just nibaihaho akashusho ak'aha mutwe bagutwara guri enjuma nk'oku bakugureeba. So nibakworeka ngu Italy niyo erikukirayo kutwara omwani gwaitu. Tukaabe nitumanya ezi esente niziruga nkahi. United States nenywa omwani mukye, noreeba omu list niyo erikusingayo okunywa omwani mukye eine 1.78. N'obu yaaba nekubinga omu AGOA, nikibaasa obutakuteganisa munonga omu terms z'omwani kwonka egyo 1.78 nayo eri important kandi waaba nogiguza. Because abanya Uganda aha nibakye munonga abarikukozesa omwani. So ezi ebyo ebintu ebiizire nibibaho biti, Nibikworeka ngu Africa netwara almost nka 30% oku waaba wareebire, ogumwe nigunywibwa aha kwonka obucweka obwingi nibunywibwa omu Europe. So Europe is our biggest destination. Okuruga omu kwezi kwa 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 mbwenu okwezi kwa munaana oku, baizire nibakworeka ngu Robusta eyongyeireho obucweka in terms of quantity 50.98%. Obwe n'obwingi. N'obwingi bwagwo, percentage change. Mbwenu ayongyeireho obucweka almost 50, kurenga obucweka 50 ahari igana. Aha mwani ogu tutuura nitutwara. Ee, ogu tutwire nitutwara nituguza aheeru. Value yagwo yayongyera obucweka kina, 84, mbwenu these are dollars. You are talking as in terms of 100. Yes. Heyongyeireho obucweka 84. Yes. Omu terms of value, percentage change. Hati nikibakoreka ngu ngu ebeeyi y'omwani, hati tushemereire kuba nitumanya is this sustainable? Buri omwe Nikyo weena nanyenda ari- kukubuuza ahabw'okuba it is too good to believe Aha. kugira ngu ebintu nibibaasa kuguma biti. So ebintu k'okureeba the general overall ninga shi enkurakurana y'omwani, ebyo ebishushani mbyihire omu Coffee, Uganda Coffee Development Authority ei bashingire. Haza Niyo ebikwiire. Eh, niyo ebe niyo eine report egi ya y'okwe nangwa ebe eri report y'okwezi kwa mwenda mbaye mbagamba ebyabaireho omu August ninga shi okwezi kwa munaana omwaka ogu ogu turimu. So ebintu biizire nibyeyongyera omwani nigu nigupiikinga value nigu buri mwaka ogubaire niguhinguraho omwani gweyongyera value. Hariho eki waabaire waagambira aha, sorry to interrupt you, kwonka nooreeba ebintu ebi nibiba nibiconnectinga. One time okagira ngu hariho obu orikuba nooronda figures okazironda aha baakubaire baziine nabo bataziine. Now you're talking about UCDA providing this information. Eki nikikworeka ngu bariyo nibakora omurimo gwabo, do they, have they been like, nikimanyisa Hati ki? nk'okubuuza owa UCD nabaasa kukworeka ati the right thing is nibakworeka exports because they can be tracked. Naanye ezi figure hariho ei bakweta International Trade Centre. Nimbaasa because yo ni system eri synchronized na na n'abakushoza omwani. Toka ni nk'oku wakuba nooshora aheeru omu ihanga. Eizooba riri bakwata passport yaawe bakagiteeka wowe oriba ori omu ihanga ki? Waatubeiha ngu oba otari nanka Afghanistan, twagiteekamu nitumanya ngu okazayo. Nyine munywani wangye akazaho agiireho Moscow, namugira nti bishi mwana ontu nopuraninga kuza USA soon? Ati yes, ati nimpuraninga. Nti hati shi tibakuza kukumanya ngu okaba ori Moscow? Nza kubuuza oku noobegayo shi? So omwani ogu nikwo buri kihingwa kyona ninga shi any form of export eine system ei erikurabamu so you can track these statistics orikuziiha omu International Trade Centre because yo eine eine those export codes. Na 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 Uganda Revenue Authority neekira ne- neekira kukwata ebyo ebishushani byona ne- na- neekira kukwata buri kintu kyona ekikushora. Kwonka now the challenge is oihireho International Trade Centre noshanga ngu Uganda yo teine data bank emwe. Actually turiyo nituza kuprovidinga solution egyo nka Mbarara University Economics. Economics department neyenda kubuildinga egyo website, it is one of our proposals kugira ngu tugire. Sister ahantu hamwe omu even obe obe nomanya mbarira y'ekashozi omwana okwingana ki. What is the percentage of copy because tushemereire kuba nitumanya waaba noyenda kuyamba districts zitakushushana kazo ogiheereze zikwingana ki mbarira ogihe zikwingana ki. Kandi owa Karamoja we omuhe sente zikwingana ki. Kurugiirira ekya Ee ekyakushoza. Is it true omwana nigubaasa kuhingwa Karamoja? Cost y'okuguhinga neingana ki? Hariho eki barikweta comparative advantage nogimanya? Kugira ngu if Karamoja tekuba nebaasa ku specializinga omu nte, yo gavumenti egireke omu nte kandi egisapotingire omu nte, investment za gavumenti zize munonga omu nte okusinga oku erikuzitamu omu mwani omuri Karamoja. That's Because Karamoja yaguhinga neeza kwetaaga kiroguraamu emwe nibakugira ngu omu eka emwe ya Brazil, one acre. neerugamu taanizi mukaaga but Uganda neihamu taanizi ibiri in the same acre. Ekyo kiba nikikugambira ki? Kugira ngu mwaza omu nanka omu comparative advantage nooza kushanga ngu omwana mwagurekyera Brazil because for it it can incur least cost kandi producing ekihango omu itaka niryo rimwe ry'okukozesa. In other words noyetaaga acres ishatu okushoza taanizi mukaaga omu Uganda. Ekyo nikyo kikumanyisa. So waanobuuza oti omuntu e- egi data turiyo nitu- tu- we are creating a solution ku nkuba ndi aha naarugaho ngyezeho kugyenda kuronda solution when I meet problems nyenda kumanya iri ihanga tukariyamba tuta. Because iri ihanga n'eriitu twarirekyera tihaine arikuza kutuyamba. Noobaasa kuguma aha nooramentinga kandi otaine ki solution eri no providing but we are providing we are going to provide that solution so noza kushanga twasitsya obwire nitushabuurisa districts zitakushushana ninga shi abeebembezi ba district kugira ngu batuheereze information tubayambe tube nitubaasa kugi analyzing you can analyze your data at the district level but we need a very a wholesome data bank which is very important ahabw'eihanga eri so omwana ogu waanoreeba mujurizi gwizire nigu picking up kwonka omu economics kinkureba nigu picking up nyebuuzaho ekiro nyebuuzaho ekireetire gwayeyongyera guti niki? Ebizibu bikaza omu Brazil ebizibu byaza omu Vietnam those are one of the Brazil of course is the leading omu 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 kushoza omwani nikyo nanigambira eka yaabo emwe nerugamu taanizi mukaaga. omu mwaka kwonka ei togiihamu taanizi ibiri zonka. So nguma ninyebuuza Brazil ekaba eta? Because niyo tubaire nitu competing nayo on international market. Kwonka bo omu kutunga eka enanka taanizi mukaaga nibakozesa manure nyingi. Niba irrigatinga. Baine emibazi erikumara bo baine n'enyonyi nizi sprayinga emibazi. Tinkukyamya ngu omu Uganda twinemu anywhere Omuntu arikukozesa enyonyi omu kusipureyinga omwana. Abantu abakwirigetinga omwana omu Uganda ni bakye. Nkareebaho nka former CEO waaha Kabushenga, ah, Robert Kabushenga niwe naareebire naagyezaho kwirigetinga koz aine pipes omu mwana gwe side eza Kampala okwe. Kwonka abantu nka kunuuya ningira ngu bo baakwihiremu na kihango munonga ku noogira ngu baine na system y'okwirigetinga. So nooreeba ngu omwani gwaitu guri entirely dependent on God majorly. Gavumenti eresire ekozireho ki? Ekahindura seedlings and operation wealth creation yareeta seedlings yaziha abantu. Kwonka na n'omu research yaabo bakareeta emyani ei nibeeta za catmo. Egwo omwani gwaba guri ku picking up oshanga wabyara akati omu mwaka gwatandikire kurabya. Kwonka omu kukora ebyo byona, the issue of sustainability ya coffee is largely dependent on weather. Largely dependent on weather. Because how many noyebuuza n'abanya-Uganda bakwingana ki omu ihanga omu turimu abakwirigetinga omwani. Then ogaruke oyebuuza hati nkyakare Brazil na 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 Vietnam na n'ago amahanga agandi ga Ivory Coast agakuhinga omwani na na Ethiopia Gayeyongyera production yabo nikiza nihaza kubaho ki aba abantu abariyo nibatema ebitookye byabo bakwasire actually omu ntookye bahingamu omwani kandi that competition ne ne neza ne ne competition y'omwani na na n'emitumba emitumba neza at the end of the day eba suppressed because omwani nigwetaaga amaizi maingi ahansi kusinga omutumba so Nguma ninyebuuza abanya Uganda bariyo nibaza hi? Economics eine theory ei barikweta cobweb theorem. Cobweb theorem nikiruga omu kigambo cobweb ninga shi orutangura rwaba nirwombeka Ekitimba kyarwo. Keguma neyombeka ekitimba eguma neeza ahaiguru neshuuma neeza ahansi netemba. Niho baihire theory egyo bakagiiha omu ki ekitimba ky'orutangura eki barikweta cobweb theorem. Egyo theory nekushoboorora ngu agriculture products in addition to that system y'okushanga ngu When the supply is low, prices niziza ahaiguru. It's a normal thing kugira ngu ebeeyi ku erikutemba nanka bareeta ebintu bikye omu katare ebeeyi yaabyo neekira kweyongyera. Oshanga nk'enyaanya kugira ngu ngu egi season enyaanya tiziriho. So oshanga omuntu naakwata enyaanya ishatu ni shiringi rukumi. Kwonka okihikayo obundi oshanga baakwata enyaanya mukaaga baazikuguriza aha shiringi rukumi. Exactly. Egyo theory neeyapplyinga to all agriculture products. Kugira ngu during the times of bumper harvest omwani gwaba gweyongyeire munonga orikuholdinga other factors constant twagushoza Brazil ekagushoza you cannot compete with Brazil on international market it will always get higher because bo nibanegotiatinga gye because nibaguhingira omu large quantities Nk'oku naakugambira taanizi mukaaga omu eka emwe, nibabaasa kunegoshetinga even ogire oti ngu itwe ebeeyi yaitu twagishara aba Brazil. Kwonka kugira ngu tugire percentage mpango omu international market, nibakugira ngu itwe mutuheereze 60% omwani ogwaitu nituza kugushara ebeeyi kusinga ogwa Uganda. Hati imwe Uganda ogwanyu yes nimumanya ngu ni good quality, Mugwongyeremu akabeeyi kandi muze oshange market share ninga shi nimureeta gukwingana ki omu international market oshanga gwaba mukye because you are competing with other countries so we are holding other factors constant bariyo nibagira ngu quantities z'omwani nibagamba million bags nibakwata baaga ya kilogram nkaaga teri igana Omwani nibagupakinga omu kilograms nkaaga nkaaga niyo baaga yagwo. Uganda egwongyeire kandi n'ebeeyi yagwo yagwongyera. That scenario omu economics nitugyeta it has become a non normal good. A normal good Mujurizi niyo kugira ngu nekuratira the law of demand. Prices ku zirikweyongyera no Supply ku eri price ku erikweyongyera sub aba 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 abakugura ebyo aba abantu abakuguza bashuumyaho. Prices zaaba zaaza ahaiguru nanka nooshanga ngu abakuguza omu katare baayongyera ebi baanabaguza because they have come to pick that nibenda mbwenu aguze ebeeyi etakagiire ahansi. Egyo niyo ei barikweta normal good but in Uganda supply is increasing at the same time prices are increasing. Now coffee ceases to be a normal good. Ah. And now in, in, in a situation y'ekintu obu kikuba kiri extraordinary nk'egyo how can we would expect ngu omwanya obu gweyongiire omu katare ogwa Uganda mm. ebeeyi yagwo neshuma. That is the law of demand. Mm. Kwonka hati it is a different case. Mwagwongyera omu katare kwonka ebeeyi yagwo nayo yayeyongyera. But, eh, There are, there are factors eziriyo nizireeta ekyo haza nizenda kurugaho. Now, factors ezo number one n'okugira ngu Brazil ekategyekwaho omushaija w'omugwiraro bakumweta Jair Messias Bolsonaro. Bolsonaro akagira ngu abantu batahirire Amazon ahabw'okuba kimwe ahari byo kimwe ahari byo ogwo omushaija abantu bakutahirira Amazon for settlements naki akabagira ngu Abantu bakubura ahokutuura ngu ahabw'okuba ekibira n'ekyabo tuhiima kandi nanyanga ngu the forest is ours tukubura ahokutuura so it is said ngu ekibira eki baatahiriire oruho orukibaire nikyaccommodatinga rukarugamu rwateera omwani because I mean hariho factors ezo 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 now hati nitwebuuza abantu hanu bariyo nibatema entookye abantu bariyo nibakuura buri kimwe abantu boona people are obsessed with coffee sustainability y'ebeeyi egi n'oku wagamba because now being a non normal good hati ekyo nitukyesibaho tuta Tokakyesibaho because it is seasonal. Tokayesiba aha kibaireho hati kugira ngu you completely oruge aha kintu kya muzeeyi kya 4 acre model. The 4 acre model eki naabaire naabagambira does diversifying ebi oriyo nookora. Hingaho omwani, gira ahu waasibika ente nk'eibiri, hingaho orutookye, gira ahu waata muhogo. In case haagira ekya pickinga up ebeeyi yaakyo ekatemba, thanks be to God. Kwonka haagira ebeeyi yaagwa kandi tokushanga oku waagira oti gavumenti etuyambe. Omuyaga gwija gwateera haija haija orubaare rukateera entookye, rukateera omwani gukaza ahansi. Ow'ente takufeerwa. Ow'ente ente ye ente niziteerwa orubaare kwonka ente neegumaho kandi waaba noogikama even n'amate nigaza kweyongyera. Because enjura to, the, to them enjura egwire. Nze nkyakuba nabagambira hati ogwo ateirwe orubaare haine omuntu agwisize omuyaga. Haine ebyaro ebimwe omu Uganda omu ebiteirwe omuyaga. Biteirwe omuyaga byateerwa n'orubaare entookye zoona zaaza ahansi na muhogo. Muhogo eba etakeezire noogisiibura because kekuguma ahansi etaine mababi nibagyeta ngu ne, ne, Neetera. neetera. So for acre model it goes back and becomes important. Yes mutungiremu omu mwani. Woba oine oba oineho e- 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 oineho itaka ryeyongyereho you are right to go and grow coffee. Gyenda ohinge omwani kihikire. Kwonka oba oine ita- woine itaka rikye Kandi omwani gukutwara obwire, omwani gwo nigutwara obwire kandi guri seasonal, nooza kwihaho ebyokurya. Omuntu aine eitaka ringi, go ahead and plant, there is no problem. Kwonka waaba noomanya ngu oine eitaka ori aha acres ina, otakwata eitaka ryona okarihinga omwani. Ekyo kigwereire kimwe because egu omwana ogu orikureeba we expect ngu hagira another, another country eka picking up because buri omwe ari nareeba ekibaire omu international market. Kenya n'okugira ngu nayo nangwa negira long droughts nayo kuriya eirukangiire omu mwani kwonka amahanga nka Ethiopia yamanya sente Uganda kugira ngu muruge aha miriyoni runaana muze aha biriyoni ezo biriyoni sente tikari kasente kakye. Tiyo Kenya n'obu egira drought egyo ei tutura nitugamba because even when you look at the arable land size yaayo na n'eya Uganda kandi nibatusapurayinga ebintu aha. They still supply some things twasiiya No, noza omu Kenya- katare aho omu central bakugira ngu eki nitukiiha Kenya ogambe eki ngu nikiruga Kenya What has Oguma happened to noyebuuza Kenya? how come that omuntu oine 15% ya arable land nasapurayinga ebintu ebimwe omuri No. abo abaine you know Noomanya ebintu biizire nibihinduka omu nsi omu. Kenya noomanya ehikire aha kuhinga ebihimba by'okwezi kumwe? Because baine season y'akaire kakye. They have to compete with the season. They can't manage to irrigate iri itaka ryona bahikire aha kuhinga ebihimba bikutwara okwezi. Baine na seed y'omwana erikwingana n'ekihimba nanka seed ya y'omuceeri. Ebi bakukorera ebi byona nibenda bahinge ebyokurya byona nibabyeta GMOs. Hati Uganda for us we are not yet there. So nibabaasa kureeta aha ebicoori babe nibooreka n'ekicoori kirikuhika ebicoori ikumi ekyo tukakireeba itwe aha. Maximum ekicoori kukigyezaho kihika bishatu. Maximum re mbwenu ekyarenze kihika bishatu. Kwonka majorly nitureeba ekicoori kimwe tureeba bibiri. Aha mutwe gumwe gw'ekicoori. So waashanga ngu hariho amahanga agaasiya ebicoori ikumi, nikiba nitwebuuza bakaija yes to fight hunger. Noija noija kutamba enjara kwonka oreducinga life span y'abantu. Abantu abamwe abarikukozesa ebi ebya GMOs. So noobaasa kugira oti Kenya ka neetusapurayinga ebi n'ebi, yes neebisapurayinga but of what quality? And what is the effect? Bo nibarwanisa enjara kwonka itwe aha twine enjara eti y'okugira ngu tuhinge ebi ebintu bya GMOs, Nitubaasa kuba tutakabyetaagire munonga turikukozesa our natural seeds because buri muntu weena arikuhinga GMOs ninga shi waraga amahanga agakukozesa nk'ebyo ebintu nk'ebyo you cannot replant that hati nka avocado ya hash tokwihamu kijuma okakibyara kwonka avocado yaitu eya butoosha Seed ekuba eri omunda nogigarurayo ogibyara erigamu omuti ogundi. Kwonka ezi bakugamba ngu ezo nungi hati ngu nizeera n'omu nshozi ahandi ahu zitakwera erimu oil nyingi oil content yes ziriho but you cannot replant that seed. Nikiba nikimanyisa ngu you will stay on the mercies of the one producing the seeds. Noza kuguma aha mbabazi z'omuntu arikushoza embibo. Eizooba ry'orurwana na USA. Etwire neekuha embibo ya hash ovakado. Orayanika. Torigaruka kubyara avocado omu nsi omu. So as government ningira ngu bakaba nibagira ngu how can we yes hash avocado ni nungi ninga shi ogu omwana ogu wagira guti ni murungi how can we retain our indigenous Ahabwaki muzeeyi akahabura abantu woine akataka kakye gyenda oriise ente z'enjungu zikuhe amate maingi we yaremera aha nte ez'enyankore? That should be a very big question. Yes, eitaka rye ni rihango kwonka ahabwaki akaremera the other indigenous cows? Butter content, fat content omu nte ezo it is totally different na n'ente ez'enjungu. Na n'amata agu turikukozesa totally different. Because yo yes neetwara obwire kukura, waaba oine eitaka rikumara at least ni nungi kuzita omu faamu because zo tizikufa nk'enjungu. Neerwara at least ogirwaza oihiremu ezi endwara ezindi eziizire nk'akakooko Ninga k'omu itaka. n'okukira eyekyerera sometimes. Iyo obumwe eyekyerera. Titukaba turwaza ente nk'akagaara, akagaara noogimanya. Okwata akati k'akakoma ogikakoma omu maraka, okwata ekicwambu okikoma omu ngu ente egume aho. I don't understand that science. Okukwata ekicwambu okakikoma omu kuguru kw'ente, okareeta akati k'akakoma okagikata omu maraka, neeguma aho eyemereire eti, erugaho ekiro egyenda. Now, ezo nizo ente ezi naakuzire ndikureeba owaitu. Kwonka ebiro ebi n'ebikatu aha bikatu, ebikatu aha bikatu, abantu nibarya n'enyama etashugaine. Okay, turiyo nitureeba of course turi aha TV West omu program egi eya Sisimuka. Twine Dr. Benjamin Musiita um, contribution y'omwana aha ihanga. Haza twaba nitugamba ahari ekyo nakyo ni kikuru kwebuuza the sustainability of this. Ahabw'okuba um, abantu nibeetaaga okuraburwa. Eijo president akakigamba omu kugamba kwe kugira ngu mbwenu shi twakugira ati gu turaguhinge mwingi ku gwakufa still reckoning to 4 acre model ahabw'okugira ngu it can still sustain you waaba oine eki n'eki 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 kyagiramu kiti noshanga oine ahu oyegami. So nahabwekyo turiyo nitugaaniira aha nshonga egyo kwongyera kureeba oku twakubaasa kutebeekanisa. Now Egi eshaaha twaza kuza omu kahuumuro. Ku turaagye omu kahuumuro nitwenda tureebe UCDA egyenzire omwani guriyo nigugaruka omu Ministry ya Agriculture. Ministry ya Agriculture abantu baingi abarikugira ngu nibamanya enkora yaayo baine ebibuuzo bingi nayo. People are saying egi Ministry ya Agriculture etuura na other crops. Etuura eine cotton, where is cotton? Etuura eine tea, amajani, amajani mbwenu hati niki? Etuura eine pamba, etuura mbwenu kare ebyetuura nabyo byo ebimanegingire eta? Somebody has always asked, ebihimba nitubyiha manya ni Malawi, ma Zambia. Waaza waaza kubuuza iwe oza omu central aha simply gamba n'abashuubuzi naaza kukugira ati manya hati nooreeba egi emicungwa ei orikugamba ekabura neeruga South Africa, apples niziruga manya nkahi, manya nkahi, Kenya manya Grapes. ebintu byona nibiruga ebinyoobwa nibiruga Canada most of the binyoobwa ebi tukurya eby'okurya biine enjuma mpango all the way from Canada obusaza Canada. Now hati omuntu akubuuza agira ati egi ministry etwire eine ebyayo bikagirema akareeba ati now we almost import everything here. Eri aha tugyesige tuta n'omwani kandi ogu tubaire nitwihamu ekikureebareebeka. So now it becomes a question of will the ministry manage? Ka tuhuumureho kakye turi aha TV West otarugaho. Okay, twagaruka kandi omu studio ndi Vincent Mujuzi, Dr. Benjamin Musiita, turiyo nitureeba aha kikwataine ky'omwani. Ministry ya Agriculture yo yonka etwire omwani. The reason why there is too much talk abantu nibagyebuuzaho nk'etarikwija kumanaginga mwani. Ahakuba nibagira ngu egi UCD egi eba eine okwefiireyo nayo n'obu ereba eine ebizibu byayo kwonka eba eine okwefiireyo mbwenu omwani gurwaniire ihari kuguhitsya ahu guri. Waanogamba ku ogiireyo okashanga information ei barikuteekateeka ngu waaruga waaza omu ministry nka ministry, eky'okubanza bureaucracy ya ministries nooza kubuuza oti ngu PS omanya oshange n'ekintu kyatwara omwaka. But these people were directly dealing with farmers omu ngyeri yaabo. So hariho ebibuuzo na byaho haza byona nibigaruka bigaruka aha mwani nigwija kuguma guri vibrant nk'oku tubaire nitugureeba. Hati ku mbaire nimpuriraho minisita w'ebya agriculture Honourable Frank Tumwebaze yaashoboorora oku bakipuraaningire ngu eki tikiri kintu eki baimukire bakenda ngu bakore nk'abantu. Ngu it is backed up by research, bakakora research bamanya ngu indeed omu bitongore wareeba n'ebindi ebya gavumenti ninga shi wareeba amahanga agandi agakumanaginga omwani tibakagukoreraga ekitongore kyago hangahari. So nayebuuza what is so special about Uganda kugira ngu you get another agency emanaginga omwani kwonka ku orikuza omu Brazil Omwani guri omu kitongore ekya gavumenti. Nk'okuza Vietnam tibakagwihaga mu Ministry of Agriculture. Nk'okuza na nk'egi Ethiopia tibakagwiha mu Ministry ey'obuhingi. Hati noyebuuza itwe nitwikiriza ngu tukaba tukozire enshobi. Eki bariyo nibakweta rationalization n'okugira ngu bakaimuka ku baabaire nibakora proposal y'okutandika Uganda Coffee Development Authority baakwata abo abantu ababaire bari omu mwana ogwe abaagiire omu Uganda Coffee Development Authority baayeha omushaara mwingi munonga compared Civil servants. to normal civil servants. But they are doing the same job. Maybe that increased salary niyo ebaire nebamotivatinga kukora. Hati ekibuuzo No, kiri ngu bariyo bo bariya nibagira- abari demotivated nibaija kugasha ki? No, bo bariyo nibagira ngu baije batungye omushaara gw'omusayansa because eki nikikatinga across even in different nanka local governments. Kw'okuba waaba ori omusayansa tikira affectingira abashomesa abashomesa ba primary na secondary na n'aha university. Abasayansa nibashashurwa esente ezitakushushana n'ez'abandi. The question is, bakaba nibebuuza abo abantu twabiiha omu Uganda Coffee Development Authority, imwe ahi mubaire nimukorera sente nyingi kusinga n'ez'omusayansa, mugaruke aha tugireho tugireho mbwenu ei barikweta streamlining. Twiheho okwetomboitwa kw'abantu abarikushutama omu ministry barikukora omurimo nagwo nigwo gumwe. Imwe mukaza okwo mukakora emishaara mingi erikuteezamu kabiri eyaabo. Gavumenti omu kukora ekyo eriyo neegira ngu reka tugire oburingaaniza. Niyo barikweta rationalization. Mureke tugire oburingaaniza, aba abakozi bagumizemu nibakora emirimo niyo emwe, kwonka murikuruga omu ministry muku earninga esente za ministry nizo emwe. Ramathan ngu bakaba challenginga the PSST. Bakaba nibamubuuza ngu Mabutu declaration ekagira ngu you should invest 10% of your GDP oziteeke omu agriculture. Ku baabaza ba Honorable Frank bagira ngu but you give us less than 4%. Less than 4% eyo nibagamba neya Benejo Ministry of Agriculture. Bayebwa. ngu Uganda Coffee Development Authority, Dairy Development Authority n'ebitongore bingi ebyabaire biri omu ebyabaire ebi bashazire omuri agriculture haza ezo esente zoona ku orikuzikurundaana n'emishaara yaabo yoona oshanga zaaba na ten percent. Abagira ati mbwenu mugaruke aba abantu mubateeke omunda mu streamlininge emishaara tu reducinge aha sente ezirikugyendera omu mishaara tuziteeke omu kukora nk'embibo nsya. eri resistant to aha mushana ninga shi endwara. Nikyo kigyendererwa kya ministry kushanga nokwata Uganda Coffee Development Authority nogigarura omu ministry. Nibagira ngu performance will not change because iwe ku oba ori omusayansi orikukora omu bya sayansi nituza kwija tukuhereze omushaara gw'omusayansi ogu barikutunga. That is, of course that naturally demotivates. Yes, nti hati noreeba nti oku Because observe. now Benjamin iwe wakozire million munana as salary omuntu takikugarura ari emwe okakora. That, that is natural. Of N'eky'obuhangwa. course noza kureeba abantu abamwe bakurugamu experience people abamwe nibabaasa kushora. Kwonka itwe nitukugira ngu wowe ori okushora, iwe shora. Kwonka hariho omujurizi atwire n'ekipapura kye kya sayansi atwire omuka ataine murimo. Niza kumugira ngu obu wagyenda because you lose experience people abatwire omu field. But we believe Uganda n'abakozi abagirimu n'abarunzi b'emirimo abarimu nitwenda kwija ku observinga egi change nka kavuze ezi twaba nitukureetera this growth in quantity, in quality because quality neegyenda na value. Nitwenda kwija ku assessinga today egi report eshwize Uganda Coffee Development Authority which is under the ministry. After one year or 2 years nituza kureeta shuura ezi nizo zimwe tureebe omwana ku gwagarukire omu ministry of agriculture what happened to the value but they may bring other factors Brazil picked up Vietnam picked up ebyo ebitongore nobikora but they have an effect after 5 years actually nibwo oshoma kuba assessinga impact y'okukora ekintu. Impact can be assessed only after 5 years. So emyaka 5 yaruga kuhwaho nituza kureeba was it really right kwiha kukwata Uganda Coffee, Coffee Development Authority okagigarura omu Ministry of Agriculture completely. But Honorable Frank Tumwebaze nayeshoborora ati I'm the one who appoints those employees. Ninye nkuba monitoring ebi bariyo nibakora. They submit their reports. Ati tokangira ngu abakozi abintwire ni managinga hati kinabeereza na hei ngu hati bandemi managinga. Abantu abu abaire namonitaringa ebi babaire nibakora ngu hati naaza kuremwa ata kukusindika okaza kureeba omwana ogu baakora? Niyo nteekateeka yaabo. Kwonka bakozire research baashanga ngu tihaine ekihingwa kyona ekiri aho eki baaseparetingire kukiiha omu ministry omu mahanga goona agakuraakuraine. So ayaabaire advisingire gavumenti kukora eki eki yaakozire ekaba bakaba nibenda ku increasinga efficiency but to a large extent bakaba nibenda ku benefitinga their Because personal you see gains. now the question is being brought ebikureetwa aha board aha table kubuuza n'okugira ngu the same ministry of agriculture eine extension workers aha magombora Eh. kwonka egyo eshaaha waruga wabuuza abahingi b'omwana nibagira ngu tibakabareebaga. Ekizibu ekibaire kiriho n'eki, extension worker abaire nafuna omushaara abura amashita g'okuza omu kuza kuza kureeba aba agriculture. Aine piki eriho. Ministry negira ngu if I can add more of the extension workers, tubaire nitukwata omujurizi who is who has been heading let's say nka Uganda Coffee Development Authority omuri Mbarara, mumuha millions munaana z'omushaara. An extension worker needs nk'emitwaro kinaana. As long as wamuteeramu amashita omu piki, naaza kuvuga. Ahabwaki tutakukwata tukemployingayo nka bataano? Omu mushaara gwa mujurizi wenka, twemployingeyo bataano. Haza esente ezasigara ezi tube nituha mujurizi tuzongyere aha mashita. Bairire bairire abantu bari bariyo nibahinga. Babahike haihi. Babe baine amashita babe baine ka airtime babaase kuhika omu bantu aba baba babagaidinge okwosha emikono babagaidinge. Because abantu ba extension workers are purely n'abaana abashomire agriculture. Bakeega crop hus bakeega ebyo eby'obuhingi n'oburiisa. Nibabyetegyereza. So that was the mind y'okugira ngu Uganda Coffee Development Authority Ahabwaki bo b'amate batakugamba baitu? Nogira ngu amate tigari important? Ku orikwija waaza omu Western Uganda ninga shi omu bi district ezimwe nka Isingiro okaza Kazo okaza Kiruhura okaza nkahi, noshanga ngu amate is the key source of income. Kwonka ahabwaki bo batakugamba? Ab'omwani gw'okugamba because nibareeba sente eziba nizirugamu but the truth is the same ministry same management ebe nemanaginga Uganda Coffee Development Authority negi monitoring its activities bariyo nibagira ngu let the workers come closer to us. Okay, So nikyo nikyo mbwenu nyowe nikwo nikwo ndikukireeba kandi nindeeba ngu twaba nitugamba rationalization hatabaho omwana n'ekyana. But you see that's what has been on, on actually nabagamba nikyo bakwerarikirira ahabw'okuba waaza kureeba omu history y'eihanga eri omwani gurareetsire obwesharingo omu ngyero nk'ezi kandi guragwire gwahika aha ziro Abantu ebiti babitema. bagutema actually tarahati nibagubyara abamwe bariyo nibeebwa history and nibagira ngu history repeats itself abaingi abagwerarikire nibagureeba ngu kubaasa kugaruka ahu gwabaire guri some time back because once farmers are demotivated what next? Farmers can only be demotivated noreeba nk'abantu abanya-Uganda aba you don't even need to give them new seedlings you need to assure them that the market is there they will grow narikwenda kuraara nabiba Bemba ngambira omugaiga omwe aha akahika nakwenda kwitira abashuma bemba mbashorome omwani gw'ekiro. Mujurizi tinkwetaaga kukugambira ngu bakugira ngu the more hours you'll spend here buri shaaha eyagume neyongyeraho nituza kukuheereza emitwaro ikumi. Mujurizi nimbaasa kukushanga oriire aha. Nokoraho. True, that is there's no Nituza kwebuuza mujurizi content nagiiha hi? Okay, motivation is key. Benjamin Musiita, Dokita niwe twine aha, gira akagambo ku wasiibuza abantu obwire bwatuhwaho. Omunya-Uganda iwe aha natureeba, okwihaho Uganda Coffee Development Authority kugigarura omu ministry, itwe nitwikiriza ngu tihariho ekyana n'omwana. Kube nibagira ngu rationalization, ebitongore byona ebyabirugire omu mother ministries bigarukemu, bagireho departments ezagume nizimonitoringa ekyo. Kandi iwe oriyo noirukanga noihaho eitaka ryawe ryona, okeebwa message ya muzeeyi ya 4 acre model. Eka emwe waine eka ziina, gira eka ei waatamu ebitakuri, gira ei waataho orutookye, endiijo ogihingemu omwani, endiijo ogiteho ebihimba. Nikyo barikukugambira. Ku waakyebwa okakwata eka ziina okazitamu omwani ngu ahabw'okuba ohuriire ebeeyi etembire, by the time haakuhwa emyaka eshatu ogwawe okurabya okatandika kushoroma, ebeeyi neebaasa kuba yaagarukire ahansi. Because agriculture products ziine ebi barikweta elastic demand. Gavumenti ya Uganda tekahikire aha level y'okwongyeraho omutindo gw'amaani kugira ngu bagume nibaguriza aha mutindo gw'ahaiguru. So yo etakahikire aha level egyo, Omwani gukyendeze okuguhinga actually kuratira obutumwa bwa muzeeyi waaba oine eitaka rihango you are free to grow kwonka waaba oine eitaka ori omunyarwanda owa butoosha ou nkumanya yegyendesereze okukwata eitaka ryawe ryona okarihingamu omwani. Mwebare munonga. Yebare Dokita Benjamin Musiita okwija kugaaniira naitwe twaba nitureeba aha eki omwani gurikumanyisa aha ntaasya y'eihanga. Of course nigumanyisa kihango ahabw'okuba nigureeta kihango omu ihanga kandi waaba naatureeba webare munonga. Turiyo nitugumizamu na puroguraamu Simuka katugarukire aha Bisinsina Time. Akashansharekye ka Muzeeyi Bisinsiino nikakuhikibwaho. Nikyenda ngu onywe kabiriiti.